Mamy konkurs do was. Zaroski będziemy gadać, co idzie wygrać. Musicie napisać komentarz po śląsku i o śląsku. To jedna ze 3 takich kaplic. Procenta placu gminy to są lasy. Szczęść Boże! Tym śląskim pozdrowieniem witam się z Wami ze Krupy. Dzisiaj gmina Krupa. A Wy abonirujcie mój kanał Knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dajcie komentarz, dajcie nowy Knefel, wybij, docie przajka, no to będzie te wybij. Roztopierzajcie moje filmy, co by one docierały do jak najwięcej wielości personów. Jeżeli też na Facebooku, Instagramie, proszę filujcie mnie. Proszę też do mojego nowego geszefta na T-Public. Link w opisie kanału, link w opisie filmu i link też we przypiętym pierwszym komentarzu. Beispiel dla treska, co ostatnio żeście widzieli ze Eichendorfem, tam możecie to se kupić. Ninio treski też inkrzełone, moc śląskich projektów. Proszę was, a my jadymy. Krupa. Po roku 1945 mianowana Krupskim Młynem, po niemiecku Krupamühle. Toż je to gotkowo kalka ze niemieckiego. Choć pierwej richtig go dali Krupa. I o tyż tak by nagodał, a je to miano od młynarza, co miał tukej młyn. Je to dziedzina jako też wiejsko gmina we Tarnogórskim Krysie, kaj kwateruje 3185 personów. Stan na rok 2019. We samej Krupie je to 2121, stan na rok 2021. Do gminy przynależy też dziedzina Potympa. Pierwsza wzmianka o Krupie to rok 1640, a o Potympie 1641. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we gminie Krupski Młyn 13,7% po mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość. We Abstimmungen ze 20 marca roku 1921 we Krupamühle za Polską było 55,2%, a we Potympie zusammen ze Łodmuchowem za Polską było 72,8%. Place te zostały w Reichu, w Romach nowej prowincji Oberschlesien, co powstało we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppel. Place te leżą kole 50 km na północ od Katowic. Widzieli żeście, kejżech tu jechał we przebitkach lasy, dursi lasy. Krupa, gmina Krupa zajmuje 3. plac na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej pod względem zalesienia. 85,9% placu gminy to są lasy. Naprawdę śląskie fest zielony. Godają wam jedni co śląskie ino czorny, bo pokazują wam ino Katowice okolice. Nie, Śląsk je też zielony. Te 2 płuca Śląska, czarne i zielone. Co dawało i dało tu ludziom robota? Werk materiałów wybuchowych, tworzyw sztucznych, materiałów chemicznych. Dzisiaj Nitro Erk. Funguje od roku 1871. Wtedy genau co kuplowały się niemieckie landy. Daleko tego werku mamy wiszący most z lat 30. XX stulecia. Most Przocielstwa to się dzisiaj mianuje. Przeciepnięty je on nad rzeką Małą Panwią, Mało Panew. No a ma rozpiętość 25 metrów. O Małej Panwi gadaliśmy już przy Kaletach, przy Stahlhammer, przy tej gminie. Kuknijcie se do tajliku ze Rajmundem. Raimund Miller, pozdrowią Cię i mam nadzieję, co jeszcze się tutaj na tych placach u Ciebie trafimy, bo ostatnio burześ u mnie. Ja. Naprotiv mostu mamy kaplica świętego Józefa.
Do żegnania pozór, no i przyrzek nie do żegnania pozór, potem żegnał pozór z kuli Szrajbunku na pamiątka pierwszego kościoła we Krupskim Młynie. Dzisiaj na Krupie mamy kościół ze 80. lat XX stulecia i nikaj, że nie znot informacji o pierwszym kościele. Teraz na gibko, że sznupał też w Wenecu, no ale widać, co tu mamy pusty plac. Tutaj ten kościół musiał być szrajbnicie. Kiedy on był? Od kiedy powstał ja? Stał do roku 1993. Eli Bołdrzewiany i tak dalej. Interesuje mnie to naprawdę. Mono, kiedyby więcej sznupał w Wenecu, bych coś znał, no ale naprawdę nie idzie znaleźć, nikaj nie ma informacyjów. Tutaj był pierwszy kościół na Krupie. Niedaleko Werk, co chwila słychać jakieś wybuchy, a tutaj na eku dzisiejszej ulicy Sienkiewicza i Zawadzkiego mamy willa dla dozoru od tego Werka. Wybudowali ją w roku 1904. Krupa rozwinęła się genau z kuli tego Werku. Zaczęły powstawać kwatery i insze budynki użyteczności. Wille, nie ino ta, co żech wam pokazywał, no ale też insze przy dzisiejszej ulicy Zawadzkiego i Sienkiewicza. Pałac Prawdzic, tak dzisiaj się to mianuje, bo był to hotel, restauracja. Do roku 2019 dzisiaj zawieszono działalność. W 2015 był tu srogi remont, fajnie to wygląda. A co tutaj było pierwej? No, to był jakiś administracyjny budynek ze Werku, a powstało to w roku 1925. Dla ludzi, co robili we Werku, powstały dwa zidlungi. Zielony zidlung przy dzisiejszej ulicy Mickiewicza. Tutaj były kwatery, znaczy była chałupa, no i były 4 kwatery. Taki, idzie powiedzieć, familok do 4 familiów. Drugi zidlung powstał przy dzisiejszej ulicy Głównej i Miarki. Dla 2 familiów, a chałupa była do 2 familiów. No i mianowane je to białą kolonią. A to wszystko te miana zielono, biało z kuli farbów na elewacji. Dzisiaj to się trochę zatraciło, bo ludzie wyremontowali, przebudowali, myślę, co jedni ocieplili. No i tak to wygląda, co już nie wszystkie są one białe, tak jak i tam nie wszystkie są zielone. Za komuny powstały jeszcze 2 zidlungi. No a ja wam muszę powiedzieć, co jeżech tutaj pierwszy raz na Krupie. Godzina jazdy od Königssitten, ale no, nie burzech nigdy. No i dzięki temu filmowi, dzięki temu kanałowi realizuję i też nawiedzą pierwszy raz jakieś place na Śląsku. A są my genau na granicy Łopolskiego i Śląskiego województwa. Szczelecki Krys, będziemy, mam nadzieję, jeszcze latość, to co żech zapowiedział. No i muszę wam powiedzieć, większość już wie, no ale mono są nowi widzowie. Łopolskie to też je Śląsk, głównie Górny Śląsk. No dyć Łopole to je historyczne, główne miasto Górnego Śląska. Szajbnicie, eli Krupa to jest najbardziej zielono gmina na całym Śląsku. No bo oni piszą w Wenecu na Śląsku. No ale myślą o Śląskim województwie. To jest taki skrót myślowy. W radioku też tak dają Śląsk, no to Śląskie województwo. A wiemy, co Śląskie województwo to ino we połowie są śląskie place, a we połowie to je już Małopolska. Dyć Sosnowiec, Będzin, Częstochowa, na południu Żywiec. To są małopolskie place. No a Śląsk jest też we większych województwach, to co żech powiedział, opolskie, dolnośląskie, no i kąsek lubuskiego. No i jeszcze po drugiej stronie granicy, we Czeskiej Republice, we Morawsko-Śląskim kraju. Też Niecołki, ten kraj je śląski, to jest tajla też morawsko. No i kąsek mamy jeszcze we Omuńskim kraju. A, i jeszcze jedna dziedzina,
pod niemieckim reskierunkiem, jeśli się rozchodzi o Cołki Śląsk. Interesuje mnie, eli to jest najbardziej zielono gmina na Cołkim Śląsku, albo są jeszcze większe, bardziej zielone. Rozchodzi się o procentowy udział we gminie. Ja? Spływy kajakowe. Tukej fest popularne. Możecie se beispiel tukej przyleźć, no i oni wam zawiedzą jakieś tam kajaki, potem odwiedzą woz i tak dalej, i tak dalej. Zorientujcie się, to nie ma żadna reklama, czy ja reklamuję, i no, mnie za to nie płacą. Spływy kajakowe, kajakomania. W to by był zainteresowany. Słuchajcie, ja rozbył na kajakach, też na Śląsku we Krapkowicach, jeśli się nie mylę. Nie, tam tam na łódce. Na kajakach, że był we Suwałkach chyba, kaś tam, na Gańbach, co żech nie był na Śląsku. Muszę się wybrać, no bo i tu, i we okolicach Rybnika. Naprawdę moc tego mamy i tych zielonych placów je wpierony. Nie godejcie, co śląskie czorny, bo w większości Śląsk je fest zielony. Tu nawet cmentarz je w lesie. Założyli go w roku 1918, no genau wtedy, co skończyła się I światowa wojna. No i mamy jeszcze drzewianą kaplica, no nie tak fest staro, bo kole roku 1960 ona powstała. No i druga dziedzina, potympa. Zaś mamy tutaj reklama kajaków, kajaki, zylka.pl. W XVI stuleciu był tutaj tartak i dymarki do wytapiania żeloza. W XVII stuleciu założyli kuźnica. Fungowała ona do XIX stulecia. Największą atrakcją dziedziny, jako też okolic, jest kaplica Bożego Grabu z roku 1672, barokowo. To jedna ze trzech takich kaplic, co nie wchodzi we całki kompleks, ino wolno se stoi. Jedna ze trzech kaplic na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Jako też na całkim Śląsku. No, chyba że kaś pod czeskim reskierunkiem jeszcze je, no ale to nie wiem, szajbnijcie, bo te wszystkie trzy genau znajdują się na Śląsku. Na Górnym Śląsku we Potępie, we Gogówku, kaj my byli, kupnijcie sobie do tego tajlika i porównajcie te kaplice, no i we Żaganiu, to je we lubuskim województwie, no ale to też je Śląsk, no już nie Górny, a Dolny, no a Gogówek we Łopolskim, to co że godą. Śląsk to nie ino je tukej, no, głównie to je łopolskie województwo. To je naprawdę ten prawdziwy Śląsk, to jest centrum Śląska, tamte łopolskie województwo. Punkt tych ziem grof Georg Leonhard de Colonna von Fels był w tym roku, kiedy powstała ta kaplica, nie skorzej, na goni. No i zaatakowała go wataha wilków. Spiął się gibko na strom, na lipa, no i uznał to za objaw Bożej łopaczności. I jako dziękczynne wotum za uratowanie żywobycio kozał wystawić genau ta kaplica, co do teroski tu stoi. Szkoda, co nie mamy już tego struma. Jest tu większy strum, no ale to nie ma to nie ma lipa. Była tu ta lipa do 80. lat XX stulecia. I no trafił ją pierun, zgorała, no i jej już nie ma. Bo genau przy tej lipie powstała ta kaplica. To forszczelujcie se, jak to kiedyś wszystko wyglądało. Tu wszędzie był las. Jeszcze więcej tego lasu było. Dzisiaj widzicie 85%, a kiedyś wiele, 95 mono i więcej. Śląsk je zielony. Kaplica zaprojektował Marcin Grochowski z pobliskiego Tworoga, no za niedługo też tam bydymy. I zanim ją wybudował, udał się do Gogówka, no bo we Gogówku ponad 10 lat wcześniej już była taka kaplica. Te wszystkie kaplice są wzorowane na kaplicy Bożego Grabu w Jerozolimie. Tam je ona oryginalno.
na tym placu kaj richtig prawie 2000 lat do zadku znajdował się grab od Chrystusa. Pusty grab dzisiaj. W roku 1888 przed kaplicą wybudowali kamienny krzyż ze figurą Matki Boskiej. Niedawno odbył się tutaj remont, a kaplica czynno je od rana do ćmoka. Są tu też msze, weszczody i piątki ćwierć na łoziem, a bez lato ło 8. Przynależy to do farności Pietra i Pawła we Kotach. Kiedy będziecie tutaj przejeżdżać, zatrzymcie się, wleźcie, no i pamiętajcie o tej historii. Ja już jada ze Potępy i ze całej gminy, no ale to nie ma jeszcze koniec tajlika. Za chwilę się widzimy. Są my już we Najdek, czyli we dzisiejszym Świerklańcu. Nie majstrujemy tu jeszcze takiego głównego filmu, na to przyjdzie czas, no ale przyjechaliśmy tutaj do studia tatuażu Nowy Horyzont. Hej to genau je? Cześć, w Świerklańcu na Radzionkowskiej 36A. Zapraszamy. Pójdźcie tutaj, zobaczymy co tutaj mamy. Proszę. Chodźcie. No i co tutaj mamy? Wszystko wykonane z pełni innowacyjnych źródeł. Podłoga, wszystkie elementy dekoracyjne i wykończeniowe. Wykonujemy tatuaże. Oprócz tego jeszcze zajmujemy się podnajmem stanowisk dla innych artystów, na eventy, szkolenia i różne ciekawe rzeczy. To jest ciekawe, nie? Co to jest? Skąd taką ideę? Taką dekoracją. Dodatkowo jeszcze wymyśliliśmy... To jest żadło, a ja myślałem, że tam idzie przeryw. O to właśnie chodziło. To miał być właśnie taki efekt tutaj dodatkowy. Tak. To też całe drzwi wykonane samodzielnie. Fajnie, fajnie. Dobre, no i słuchajcie, mamy konkurs do was. Zaroski będziemy go dać, co idzie wygrać. Musicie napisać komentarz po śląsku i o śląsku. Rozstrzygnięcie za tydzień, czyli macie czas do piątku, do 6 wieczór. I napiszcie po śląsku, o śląsku, za co przajecie naszemu Hajmatowi. A co idzie wygrać? Oferujemy 500 zł voucher na wykorzystanie do wykonania tatuażu, bądź też na podnajem stanowiska, w zależności od Waszych potrzeb. To już przyjeżdżajcie do Richtig Śląskiego Studia Tatuażu. Tu go dają po śląsku, po polsku też się idzie dogadać, po niemiecku też? Po niemiecku też, bardzo bo dobrze. Wiele widzów z Niemiec. So, wir laden euch sehr, sehr herzlich. Tyle na dzisiaj, dziękuję wam. Widzimy się za tydzień, genau w piątek o 6 wieczór. Bawcie się, Pyrsk.